Hi guys, j'espère ko meze neza cyane. Je nitwa Ngabere y'Imana Lionel Pablo. Ino ni Black TV kuva muri Black Bingo Entertainment. Tuba turi ahatandukanye mu nkino z'umupira w'amaguru, z'amaboko ndetse basket na volleyball n'ahandi hose. Ubwo no mu buzima busanzwe bw'igihugu tuba turimo naho bimeze neza cyane. Reka nkubwire ko uno munsi nakuzaniye umwe mu bantu badasanzwe muri mu mupira w'amaguru wakubu ndetse n'uwa kahise, kuko yagize icyo afasha mu bana batari bake. Yitwa Yves Musamahani, muraza kwa mwumva byinshi abo yafashije ndetse n'abo ariko arafasha kano kanya. Burya ndetse munumve n'uruhara rwiwe mu iterambere ry'umupira w'amaguru. Bwa mbere na mbere katumuhe ikaze, turamukize ko dukwena kuri Black TV. Ndaramukije bariko barankurikirana bose kuri Black TV. Ego, na cyane cyane abakunda umupira w'amaguru. Ubwo tuvuze Yves Musamahani bavuga ngo umugabo atese n'umuvuga mu izina mugabo. Reka bwa mbere na mbere widondore ko dukurikirana nabo bashe kumenya Yves uwo ari we. Nitwa Yves Niyomwungere. Musamahani ni Sirno. Okay. Umupira w'amaguru Yves Musamahani ninde? Yoba yarakinye umupira w'amaguru cangwe yatanguye kuwukunda ryari? Umupira w'amaguru nta mu Burundi atawukinye, gusa niveau ziratandukanye. Narawukinye nkiri umwana, mugabo kubera bivanye n'amashuri nigamwo ntivyakunda. Wakina kuri nimero zingahe? Je nari umukeperi, nakina hose kandi hose nari ndabizi. Gusa nari mfise ikibazo cyo kutagira inguvu. Bituma ngiye mu ma internat nsanga harimwo abantu bakuze kandi b'inguvu nyinshi, usanga ndikumiriye. Okay. Ubwo tukiri mu mwidondoro, Yves Musamahani yavukiye hehe? Ku Musaga. Yego. Abatari bake baja bakuvuga mu byo gufasha abana bakiri bato, mbega nyimba ari ivyo wabitanguye ryari? Ni ryari watanguye kwinjira mu mupira w'abakiri bato cane? Natanguye kwinjira mu mupira w'amaguru mu 2012. Ntanguye ndenganya ahantu abana ariko barakina. Mu nyuma ndabona ko babizi, barampamagara ngo uraza udukoce. Ico gihe niho hari hagitangura ibintu vy'ama Facebook, ndavyibuka kubera baje kundaba muri Miss Bell baguma babona ndaba ibintu vy'abafaransa, abajuweri b'abafaransa. Ubu baca bishiramwo rero ngo ndi kuri internet ngo turavugana. Abana baza ngo reka tuje kurya ngo adukinishe ngo azotuvugira kwa Zidane. Bica bitangura uko nyene. Icyumviro nyamukuru kubera iki abana kandi ari ama equipe y'abakuze anaryosha ibintu nkuko bivuga aryosha spectacle, ariko ukaja mu bana kubera iki mu bana? Nibo banzanye. Nibo banzanye kandi burya kuba mu bana birafasha. Kuko abana n'abantu ata ibindi bintu mu mutwe baba bafise. Ubu turazi yuko abantu bakuze d'abord bakunda amafaranga. Nanje ntayo nagira. Urumva sinashobora kubajamo. Teza guhera hasi hamwe nirerera nabigiyemo nta migambi miremire, muga hamwe nyene usanga ari umuhamagaro, usanga buke buke bwenda birakura. Ekipe ya mbere y'abana bayifonde hehe, yakinira he kibwikiye? Sinzi kurumva ibintu bita amafedera. Bana nk'ahantu baba bateye ibiharage muci. Muci niho twaca dukinira. Abana niho na bato niho nagiye kuraba nyene bariko bakina ubwo butournoi. Mu nyuma rero afata ubwo butumwa, muri ubwo butumwa bwose cangira aga selection. Aga selection. Ca ndabashira hamwe. Ico gihe uribuka nk'abana baba bari muri equipe watanguranye abita ko baba baratembera abantu bakabamenya, hari amazina baratembere y'ico gihe? Oya, iyo generation nta numwe yateye imbere, harabaye igihuhuzi caciyemwo. Naragize equipe irakomera, niraba nziza, haca habaho igihuhuzi c'umuntu w'umugwizatunga. Aciye ku bandi bantu ku mukoca wa Atomike yo kumusaga, aca afata abo bana misi yose bavuye gukina abacisha ahantu kugira ngo kunywa kugira ngo ntibabandanye bakina iwanje. Urumva umwana bamuha ijana, kandi ijana ryo muri 2012. Kugira ngo abana bakina iwawe. Ofeta barabapapuye uko nta dokima n'imwe nari mfise. Ego. Ivyo bintu hari ikintu vyarakwigishije Musamahani, bagutwaye abakinyi, nta vyangombwa wari ufise. Hari ico vyagusiga ico gihe n'ubu kigendera ko bagutwaye abana bawe kandi ari wari warabateguye? Fidelite. Fidelite. Uko umubabaro nagize, uko ama equipe yose y'abana badashikana imyaka 12 ku Musaga, niyo bagira selection narabatsinda. Umupira w'amaguru w'ico gihe wari umeze gute? Niveau ukitangura mw'abo bana, umupira wari umeze gute ku Musaga? Ko namwe abantu bavuga bati discipline yabo yarabagoye, mugabo kuva kera mwaza umupira, mugabo hagatembera abo mu Kinama, abo mu Ngagara ndetse n'abo mu Buyenzi, mugabo umupira mwinshi uri ku Musaga. Si discipline abanyamusaga yabishe, baratubeshera. Oya, abanyamusaga bagize ikibazo c'abavyeyi babo batumva football ico arico. Kuko uravye nk'abakinya volley, bo barabandanje, barateye imbere kubera abavyeyi babo ugasanga kenshi ari abasoda barakinye volley. Uwo ugiye gukina football avuga ngo gukina umupira w'abanyabuyenzi, w'abanyakinama, ngo abaswahili. Urumva, kandi bakaca bashaka ngo kwiga, ngo ni ngo football ngira babuza kwiga. Yego. Abana wibuka kano kanya kugeza kano kanya bamaze guca mu minwe iwawe, bamaze kugira mu madiviziyo ya mbere, ushobora kutubwira abo wibuka baciye mu minwe iwawe, ubwo ati bano ndabaravye numva ko nkunda umupira w'amaguru, kuba nabigiye mu by'abana sinicuza? Ni ukuri, naho nuje gushika ino saha, naho maze igihe amagara atameze neza, ndumva ko atakindi kintu nokora. Ndumva ko atakindi kintu nokora. Hama uvuze ngo bo banciye mu ntoki, ndabifata mu mico ibiri. Hariho umuco wa mbere wa ekipe yiwanje na forome. Umuco wa kabiri wa association na créé ku Musaga y'abakade. Y'abakade nawe yitwa gute? Yitwa AFCAM, Association de Football de Cadets de Muha. Urakoze, kaduhere muri iyo nyene rero. Ego. Iyo twayikreye kubera je nari mfise, tugitangura nanje nararonse umugenzi, ndamubwiye ukuntu nabaye déçu, bantwara abakinyi, aca ndonderera aka association ASBL kariko kararondera agrément muri ministère, baca bakobrija encadrement y'abana. Baca bazi wanje. Bahejeje kuronka encadrement, baratufashije saison 2. Tuja gukina mu Ngagara aho bita kwa Karonkano. Iyo myaka 2 iheze, baca barigira kuba baronse agrément. Ugarose agrément. Eh. Bita nyemba atari banga, uwo muntu uwo mugenzi yari inde? Yari umubanyi, twahuriye nyene ahantu nyene. W'umupira, akunda umupira tu nyene? Eka, nta n'ivyo yakunda, gusa yari muri iryo shirahamwe. Gusa yumvise ko ari byo babasabye, nawe akaba abona aho babayora bitagoye. Nta mico gihe tuva mu Ngaga umwaka wa gatatu. Kubera atasutse nari mfise mu Ngagara, byarangoye. Ca ndavuga ati none kubera iki bagiye basengagara bakagira Buyenzi na Kinama, ino muri sud kubera iki twe tutogira? Wow, kubera iki makenya umatera imbere arabo Ngagara, Kinama za hariya gusa? Ndahamagara abaperezida b'imigwi ya hariya. No kubwira yuko ngo uwo mwana ngo ntakwije mu mutwe, kubera ari nkiri muto cane. Wari ukiri muto? Nari nkiri muto. Voilà. Nari nciga muri secondaire. Wari ukiri muri secondaire? Eh. Mu nyuma rero hari abavyumvise, cane cane perezida wa Burundi Pax Mekiade Nzopfa Barushe, nawe yakina mu Ngagara. Aravuga ati ivyo iyo idée niyo. Ariko yari imvukira yo kumusaga? Ni imvukira yo mu Kabezi, mugabo yakinisha abanyakibenga. Voilà. Hakabaho n'uwundi yitwa Ndaribike Jean Claude ari mu Rwanda, yarafise ekipe yitwa Smart, urya muhora mwumva. Eh, nibona equipe Smart irahari. N'abandi nyine ba Crazy Shash. Turagenda, vraiment ndashimira Yusufu Mosi. Niwe yatweretse ati bikora uku, documents zikenewe biki n'ibiki. Turakina saison ya mbere, wanashima niyo saison ya mbere Magara Young Boys niho yabi ya mbere muri Kadiva, muri Kadiduga 4e division. Iduga 4e division? Yego. Ubwo abantu batanabizi, Magara ishobora kuba yavuka yajyanye ku Musaga nyene? Magara yavukiye hajya nyene, kandi no kubwira Alex n'ubu turacari kumwe, ni vice muri komite yiwanje. Eh, Alex banje tuyaga n'ubu ni vice muri komite iwawe? Yego. Wow, abantu batabizi ari mu barongoye igisata c'amategeko muri ishami ry'umupira w'amaguru mu Burundi. Magara ivuye iwanyu, uracari mu ishyirahamwe ry'iwanyu? Ego. Mu ishirahamwe ry'iwacu rero twararamuye gutebaho, ubu nta mugwi n'umwe mfise muri cadets. Twataye turi mu gisisi. Ubu nyirafopa twagize assemblée générale, nasanze dufise imigwi ishika 36. Imigwi 36? Eh, au fait, y'abana b'abakade? Y'abana b'abakade n'abaminime. Ubu rero hariho n'igisata ca Benjamin twashizeho kugira turabe ko naco cokunda. Abana mu gisata ca Benjamin bakiri bato? Munsi y'imyaka 10. Munsi y'imyaka 10? Yego. Eske none musamana abana, abo bana murabaronka munsi y'imyaka 10 kumenga baba bagoye? Ah, tubaprofita vacances niho baboneka. Yego. Muri aho icyo mu mwakireye hari abana baba barateye imbere, baraduza urwego, barashika kure? Uwo novuga ko bamaze gushika ku rwego runini ni Mbirizi Christian. Mbirizi Christian Twaratanguranye. Yaciye mu minwe y'iwanyu nawe nyene. Ego. Abandi bana baba baraciye mu minwe y'iwanyu, abandi bakinyi baciye mu minwe yawe rero uretse muri association y'iwanyu. Kano kanya association gato tarayivako, abo bayirimwo ni bande bariko muriko murafashanya kugira ngo mufashe abo bana b'abakade, minime ndetse n'aba Benjamin? Abo turi kumwe mu nzego mu biki? Mu nzego n'ubundi. Ni nakubwiye nyene, Maître Alexis Mbangira tuyaga, Melchiade Nzofabarushe, hariho Mutama Jean Baptiste Ndayishimiye Jean Baptiste batazira Mutama sangwe yicegera cyane. Ndamubona. Ego. Intambamyi muhura nazo, Yves, muri urwo rugendo rwanyu, kuko muriko murafasha umupira w'amaguru wo kwa ndetse nawo wakazoza mu kwegeranya abo bana n'izo iyo mico y'amakategori yose mufise, ni intambamyi nizaye kano kanya imipira bashobora kudufasha? Imipira ijanye n'imyaka y'abana. Mu bisanzwe umwana wo muri wa moins de 10 ans akinisha ya mipira nyene ba Selemani bakinisha, urumva ni kibazo. Ni kibazo. Biroroha yuko kano kanya murafisana bawe ariko barashigikira kugira ngo gugwaruka ariko umupira w'amaguru w'u Burundi wejo muzoshobore kuzobigera ko nko muvyifuza. Jewe mu bisanzwe ukuntu meze, ndakunda kurya ikiremve ndakirasheko. Abo hanze nkaza kubasamunya. Ubu no kubwira yuko twarakreye ishirahamwe ry'abakinyi ngaho onye bamaze gutera imbere. Wende bikaba baraje kuri finale. Naraje kuri finale niho nari. Warabonye ko imigwi yose yakinye barabamitse imidari. Hari n'abari bavuye hanze baje kubashigikira, ba bakinyi bateye imbere imeze Ubu neza. Ubu twakreye ikintu citwa ko association y'abakinyi bakinye muri AFCAM. Nibo batereye iyo midari. Imidari twakoresheje 120 kuri uwo munsi. Nibo bawiguze. Kandi n'ubu bavuze ati turacabandanya n'ibindi tuzobikora. Hariho n'abandi mu bakinye nyene baterereye, warayibonye nk'urya yatanze enveloppe. Nawe nyene yatanze enveloppe ya Justin nawe gushigikira nawe nyene. Hari n'uwaciye aterera imipira mugabo ayiterera muri ekipe yaciyemo, mugabo nico nawe ubufashije association. Muri rusange rero, Yves Musamani, abakinyi baciye mu migwi nawe iwawe ushobora kwibuka bakina Première Division, Primus League cyangwe ama division nationale cyangwe hanze, uwa wibuka? Mpera ko wanje naye yari akiri muto, Musoda Bumamuru. Musoda wa Bumamuru. Namubona akina ku nimero 3, n'umukinyi mwiza cyane nawe. Ujya niwe wamuramuye? Yego. Ubuto bwa Musoda bwari bumeze gute, Musama? Ubuto bwiwe bwari bumeze gute, ubuto bwiwe? Umwana yaciye mu ngorane nyinshi. Umwana yaciye mu ngorane nyinshi, mbwa Imana yaramfashije. Ubu ndumva ndemye. Yego. Wow. Ambabya Musoda mari ne bande? Hariho ba Claude yakina muri Message ubu, ba Katare. Hariho wahora ari gardien wa Vitaro, ubu numva amakuru ansumira ngo ngeze muri Afrika y'Epfo, bita Mika. Mika. Akabaho ba Aristocha Barara. Hari Aristote yaciye iwanyu nawe nyene. Yego. Akabaho ba Lieve. Lieve Bumamuru. Bumamuru ndamubona. Jano Message Ngozi. Message Ngozi. Yego. Ni benshi, ni hamwe no ndakubwira liste. Ni benshi cyane, ariko muri rusangi kano kanya ihangiro ufise niye nka Yves Musamahane mu gwaruka ruko rakora kano kanya, umva ko ufise amakategori y'abana bakiri bato cyane? Ihangiro mfise nuko association iteza kwibako hakurindira ko ibintu bava hanze, kandi twihaye ko hari ijambo tugiye muri formation yo Makamba. President wa Fondation Pax yatubwiye ufise abantu ufise ibintu. Ufise abantu uba ufise ibintu. Ubu wakanda abantu bakandika ahantu, ufise abantu ufise ibintu. Jewe ndashobora gufata nko muri federation nkaraba nko mbona ari abagenzi nkaba ati je ndafise ceremony. Baguhaye 20,000 ari 10 ni 200,000. Caye baguhaye imipira ibiri ibiri ni imipira 20. Imipira 20. Bakwandikira ngo urushira hamwe ngo ibiki, babanza kuraba intérêt nabo bafise kuri mwebwe. Hama urumva nka canca no muri abo bakinyi nyene baba barahaciye bakagira ico bafinanshije, hama tugakora, kandi turafise na biro. Wow. Biro muyifise? Ku Musaga nyene iruhande ya Terrasse Carte. Turayiriha kandi dokima zose zirakwiye. Yego. Ubwo ni igiki usaba abavyeyi b'abana baba bo ku Musaga, baba bo mu Kinini ndetse n'ahandi hose abaturutse muri Muha, abandi bose muri rusange, niki ubatera? Bahindure mentalité. Football birashobora kuba akazi. Bo baramaze kwishiramwo ibindi bintu, ntibazi yuko iburayi umuntu abeshwaho na tana yiwe. Wow. Akararo ni Ndayishimiye Yusufu Nyange. Nk'ivyo bibabariye ngo bajya bakoresha uburozi, ngo nico gituma ngo bageze hiya. Ngaho vyakira kure monde niyo tubayemo, tuzobasengera ngira bazohinduka. Bazohinduka. Bamwe bo biga bavuga ngo kumusaga nta mupira uriyo, nta kirumva. Wowe unatubwiye ko ati ntabwo ari abanyamusaga batiga discipline, ahubwo n'abavyeyi babo batari barataye umupira w'amaguru Ah, cane ukomeza. cane. Bo nabo babwira iki abo bantu bazi ko kumusaga ata mupira? Burya igikorwa ukora udahezewe n'abavyeyi ntigipasa. N'igipasa. Kano kanya hari bitwa ba Frank bakina Première Division, hari ba Aristote ngo wabivuze, hari ba Fabrice banza gutera intambwe gushika kure. Wabwira ko abantu bavuga ko musaga ata mupira uhari, cyangwa niba uhari ngo ata discipline? Uyu batangura biriko biraza ko barabonye bamwe bamwe ashobora kuja gukina bakamuha agaprime, umwana akaza azanye intumbaswa canke ubushaza butoti bugarama. Aravuga ati bwa bundi, canke ugasanga hariyo utudépenses, udushaje atakibagorako. Kano kanya gukorera imirimo ihehe, ko mukora gute? Turangize. Jewe ubu ndiko ndakorera cane cane mu bakade, ndakorerayo, mugabo ndakorera cane cane no muri Bujumbura. Bahora bita Bujumbura Rirare. Abandi secrétaire général waho, kuko nabonye perezida waho afise vision nk'izo mfise, kuko urabona ko yateguye na soirée de gala. Perezida wabo ni? Nduwimana Innocent. Nduwimana Innocent. Ubwo batamuza mumenye yitwa Nduwimana Innocent. Nduwimana Innocent, urabona ko yateguye na soirée de gala tugira tujemwo. Je en fait arambwira ibintu bikansiga, nanjye nkaca mvuga ati za vision zanje bwabo ndashobora kugera kuri uyu, azodishikako Ubwo muri kazoza. ku batamuzi, nkaho mubana hagufi, tuvuge bataravugana nawe, n'umuntu Innocent n'umuntu umeze gute? Kuko nawe afise abenshi yafashije cane. Numu Innocent nyene. Innocent vraiment numuntu afise misi yose yama afise vision. Okay, ihangiro. Ihangira, avuga ati ibi bintu bimeze, en fait ntakunda ibintu by'ikirundi no byita ikirundi rundi. Ikirundi rundi cikigambagamba, umugani ura. Arakenera umuco. Cyane cyane mukorana ibintu byawe biri mu muco, murumvikana. Utari mu muco iwiwe nta jambo ufise. Ubwo ku mupira wowo wa kino gihe, umupira ndundi ubona ute, ufatiye no ku mupira wa kera, nk'umuntu umaze igihe kirekire muri football y'abakiri bato? Vyariko biraza ubu ko haje na birya byo kwa registra abajejwe bya FIFA Connect. Ubunye turashobora kurema. Kurema. Kuko kare mu kinyasohotse hanze wasanga atacu uriko uraronka, bigaherera muri iyi fédération indani, udafise uriyo nka gusinyara ati rega naka vyagenze uko, kuko ntiwumve abakinyi abo bo muri Afrika ndabashiramwo ivyo bintu vyo kwibuka iyo baje bava. Nuko narabiye akarorero ku bakinyi bava mu yandi ma association, ukuntu ushobora gukina akihakana perezida wiwe canke ntamubwiye n'ikintu na kimwe. Kubera ko amaze gutera imbere. Yego, ivyo vyama vyabaye. Ubwo reka tugushime, tunakwifurize kubandanya mukora, mutera imbere, muteza imbere na n'ugwaruka. Birumvikana ko ubwanyu muvuga muti ata abantu nta kintu bufise. Twifuza kubandanya muteza imbere uru n'ugwaruka, ndetse narwo ruza ruteza imbere urundi, kuko ni kurera abazorera abandi ejo. Yego. Wow, urakoze cyane, tugushimire, merci beaucoup.